Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni September ni 26, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin Brotherhood pawl ih ralrin peknak, CNA pawl ih hmalak dan vaivan kio, Kale ih mipi pawl an buai, ralhrang in mipi pali an that, Cambodia le Thailand buainak a sosang ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin Brotherhood pawl ih ralrin peknak. Chin Brotherhood control mi hmunram sungah hrilawknak cangsuak ding ih a zuamtu zate in an khamsak ding thu September ni 25 sun ah Chin ralthuam kai dothlengnak tuahtu pawlkom paruk ih an timmi Chin Brotherhood pawlkom in thusuah an tuah. Ralhrang pawl in a ra lai dingmi December ni 28 ah hrilawknak tuah dingin an timtuah rero ih mipi lungkimnak tel loin dan lo ih hrilawknak cangsuak ding ih an zuammi hi democracy dan thawn a kol awmi mipi thuneihnak hramhram in laksak an zuammi a si. Dan lo ih hrilawknak tuah ding ih an zuam reromi sungah ramkhel thawngtla pawl pehzom ih an kaih reronak, Myanmar ram pumhuap ih um mipi pawl bat hrim ih an donak, ralhrang pawl in a hngetmi dan pawl an tuahnak le mipi aiawhtu ramkhel party pawl telsian lonak pawl ruangah hrilawknak cu zalennak le dingfelnak a um lomi a lem hrilawknak a si, tiah thusuah an tuah. Ralhrang pawl in dan lo ih hrilawknak an tuahmi result cu democracy ngah thei ding ih hrilawkmi a si lo tlunah buainak a sosangter sin ih rammi zate hrangah bangran te me pek theinak an nei lo ih ramkhel thu vekin an suah zalen theinak dingah Myanmar ram pumhuap ih um hnaṭuanpi ralthuam kai pawl thawn kom aw in kan dokalh ih ramtin pawlkom pawl khal in ralhrang pawl ih a lem hrilawknak cu thazaang pe in dinpi lo dingah zaangfah kan lo dil duh. Kum tampi ralkap uknak ruangih hremnak a tongtu mipi pawl ih harnak ziang siang loin ralkap commission hrilawknak cangsuak ding ih a bawmtu cu zovek minung an si khalle Chin Brotherhood dinhmun in a tak in hmalaknak nei in hremnak an pek ding thu le dothlengnak tuahtu mipi dinhmun khal in ralhrang pawl ih hrilawknak ah tel lo dingin thu an suah ve. Chin ramkulh pengpi pakua sungah Matupi peng, Mindat peng, Kanpetlet peng, Cindui peng le Falam peng pawl cu Chin Brotherhood pawlkom ih control mi a si. Chin ramkulh ah ralhrang pawl cun Paletwa, Kanpetlet, Mindat le Matupi peng pawl ah hrilawknak an tuah tum lo. Thantlang, Hakha, Falam, Tidim le Tonzang peng pawl lawngah hrilawknak an tuah ding ih ramkulh pakhat sungah Pyithu Hluttaw kuzale hmun nga, Amyotha Hluttaw ah FPTP system in hmun thum, PR system in hmun ruk le ramkulh hluttaw ah FPTP system in kuzale hmun nga, PR system in hmun kua, a zate kom hmun 26 ah zuam aw ding an si. CNA pawl ih hmalak dan vaivan kio. Chin ramkulh Hakha le Thantlang peng sungah headquarter pi ret cingin ralhrang um nawn lonak Chin ramkulh mai thazaang meithal le cerek mukhap hman ralhrang donak ih hmang sual lo a zalenmi Chin ram sung ih buainak a tuahtu hmun tinkim ah council din in khuatin ih buainak cawkbuai, mawhnak nei lo tualsung mipi kai in duhtawk ih hrem, mai hmunram sungah ralhrang vulh thau thlu in ralhrang um lonak Chin ramkulh sung ih buainak le doawknak a fehpitu CNF, CNA pawl in dik lo zet ih an cangvaih dan, mawhnak nei lo tualsung mipi an hrem dan thu ah rinsanmi vankio cun a hnuailam vekin a sim. Chin ramkulh Falam peng sungah dothlengnak tuahtu ralthuam kai pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu puhmawh a phunphun hawl in an kai ih an hrem reromi hin lungrual theinak hrangah dawnkhamtu a suahter. Kanmai lammi an si lo, kan pawlkom an si lo ti men ih mi a kaitu hi ralhrang pawl lawngin an tuah. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar ih buainak a rak suah hnu in pawlkom pahnih karlak ih thleng ṭulmi thinhengnak daihter ding an si. Tu ah zianghman thinlung thleng duh lo, a hlan hnakin sualsuah ih an cangvaih ciamcomi hi buainak tuahsal dingin buainak an sawm thawn a bang aw. Cuih tlunah mipi pawl ih an duh lomi le an hnon rero lai ah CNF, CNA cun CDF Ngun Ngam Tin pawlkom an din ih tangka le ralthuam an bawm. Duhtawk loin Chin ramkulh Falam peng sungah check gate an tuah. Hi thil thlengmi pawl zoh tikah mah le mah kan si timi ṭongfang pakhat hnuai ah hi vek tuah ding hrimhrim an si lo. Hi kep pawl hi anmai hlawknak, sumpai leilawnnak thawn a pehpar aw leh ding. Cuti a si ruangah an check gate ihsin olsam zet in an suak duh nawn lo ding. CNF, CNA pawl in an ṭong ringringmi a um. Chin ramkulh hi kanmai ta a si. kanmai ram a si. Khuitawk khalah check gate camp kan tuah thei ti a si. Cutikah hmunram um mipi pawl in an cohlan ih an pompi lo a si le ziangtin nan tuah leh pei? Check gate siseh, camp pawl nan tuah duh a si le tuah a ngah ko. Hmunram um mipi pawl in an duh lo ih an pompi lo a si le cui camp le check gate pawl balsal theinak an nei. Cui caan ah tui Kanpetlet thuhla vekin zianghman sualsual in va tuah nawn hlah. A liamcia 2023 kum khalah Hlawnceu Council pawl kom dingin Chinland Council CC kom dingin an thluak an rak mer rero nain khuate pahnih pawl lawng ih an dinpi ruangah mualpho zet in an rak hlawhtling lo. Tu khalah a dik lo lam in an thinlung le ruahnak an mer. Chin ramkulh Falam peng Zahau tlangtluan ih khuate khalah Chinland Council CC lamah ṭang thluh dingin an bumkual rero lai. CNF, CNA pawl hin colony dan le dun an thlun vekin thisen ṭhen in uk aw timi dan le dun pawl an thlun tan zia an hmalakmi ihsin a theih thei ṭheh, tiah rinsanmi Vankio cun a tlunlam vekin a sim. Kale ih mipi pawl an buai. Sagaing ramṭhen Kale khuapi sungah ni 10 tlun pehtlaih awknak phone line le internet line pawl an phih ruangah hmunram um mipi pawl dinhmun in phone le internet line hmang ih an hnaṭuanmi sumdawnnak le nitin nun khuasuaknak hrangih harsatnak an ton thu mipi pawl cun an sim. Kale khuapi sung thuthang hrampi cun tui September ni 13 sun ihsin Sagaing ramṭhen Kale khuapi sungah pehtlaih awknak internet wifi line le phone line pawl an phit ih phone thawn biak awk hmanah harsatnak kan tong. A liamcia September ni 13 sun ihsin phone line, internet line le wifi line pawl an phit. Ooredoo hi 2G tiang a kai thei. Phone thawn biak awk khal a theih lo. Phone thawn kan biak awk hmanah kan biakmi pawl in kan aw an thei thei lo. Wifi line hi a zate tluk rori in an phit. A hleice in khuapi sung ih pehtlaih awknak line pawl an phit, tiah Kale khuapi sung thuthang hrampi cun an sim. Kale khuapi sung ih pehtlaih awknak hrang operator pawl a simi MPT, Mytel, Ooredoo, Unite zaten wifi line le internet line pawl cu ralhrang pawl in an phit ṭheh tiah kan thei. Tufangah hmunram um mipi pawl cu Starlink a ngahnak hmunah kan feh ih tangka thawn biakhiah nei in line kan hmang. Tufang Kale khuapi sungah ziangvek phone le wifi line pawl khal hman a theih lo. Starlink internet line umnak kan hawl ih online kan hman duh a si le cui hmun ahcun kan feh ih nazi 1 ah Kawlram tangka 1000 pe in line kan hmang. Cu khal zalen zet in kan hmang ngam lo, tiah Kale khuapi sung ih Starlink hmangmi pakhat cun a sim. Pehtlaih awknak internet line pawl an phih thluh tlunah pehtlaih awknak phone line zate ih an phih ruangah Kale khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun nitin nuntu khuasaknak hrangah a phunphun in harnak an tong ih tangka suah le tangka kuat a ngah lo tlunah bank zaten an phit tiah kan thei. Tufang Sagaing ramṭhen Kale khuapi sungah CB Bank telin bank zate tluk rori in an phih ruangah tangka suah le tangka ret khal a ngah nawn lo. Dawr hnih khat ahcun Kawlram tangka ting khat ah 500 in kat ih cutin tangka kan suah thei nain tangka tam suah ding neitu hrangah cun tangka suah man tampi pek a ṭul vekin tangka tam suah ding a nei lotu hrangah kan suah zat tluk rori tangka in kat ruangah mipi pawl hrangah cun a ol lo zet. A tak ih harsatnak tongtu mipi pawl cu an mit in sinsan ih an hna in phitsan tikah thim sung ih um rero thawn kan bang aw tin Kale khuapi sung ih thuthang hrampi pakhat cun an tarlang. Cuih tlunah pehtlaih awknak internet line ringin tangka hawltu, hnaṭuan neitu le vuanṭhan pawl hrang khalah pehtlaih awknak line ziangkim an phit ruangah nasa zet in harnak an tong. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun September ah zarhkhatnak ihsin thawk Kale khuapi saklam, Kale le Tamu lamzin ih Nan Sawngpu, Nan Han Nuai khua pawl cu ralhrang kut hnuai ih ralthuam kai Pyusawṭhi, Kate ralthuam kai pawl thawn nasa zet ih hmunram an nor ruangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl thawn nasa zet in an do aw. Cuih ralhrang pawl le dothlengnak tuahtu karlak ih do awknak ah ralhrang lam mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah tuvek in pehtlaihnak line pawl an phitmi khal a si thei, tiah Kale khuapi sung ih mipi pawl cun an zumdan an rel. Ralhrang in mipi pali an that. Makui ramṭhen Pauk peng ah ralhrang ralhmai sialtu pawl in mipi minung pathum hnak in mal lo an kai ih an that. Cuih tlunah minung panga an kai ih an hruai thu khuami pawl in an sim. September ni 24 sun ah Pauk peng Pinlawng khua ah ralhrang pawl ih Kapasa 24 in thazaang 200 hrawng telmi ralhmai nawk pawl in meithal pawl kap phah in khuasung an luh thu. Cuih ralhrang ralhmai nawktu pawl cun Pauchawng tlunlam khua mipi pahnih le Palawng khua mipi pathum, zate kom mipi panga pawl cu an kai ih an hruai tlunah mipi hrekkhat cu an kaih hnuah an that tiah theih a si. Cu lawng si loin ralhrang ralhmainor pawl cu Palawng khuasung ih mipi neihmi inn zate ah an lut ih sui, tangka le thil mankhung pawl an duhtawk in an fir. Ralhrang pawl in mipi minung pathum hrawng an kai ih an that tiah kan thei ko nain felfai tein kan nemhnget thei hrih lo. Palawng khuate cu ralhrang pawl in thazaang 200 kiangkap thawn an luhcilh ih thilri fir ding an hawl. Ralhrang pawl ih an kaihmi mipi tam sawn lakah mipi minung panga pawl cu anmai hnenah ralhmainor dingin an hruai hai. Cuih ralhrang ralhmainortu pawl cu September ni 24 zanlam nazi 4 hrawngah Pakasa 24 lamah mipi neihmi thilri pawl an firmi phurphah in dung an sip sal. Cuvek in Pauk peng sung khalah ralhrang pawl cun Waithrawl vanzam thawn bom an thlak ruangah mipi hriamhma ngah le nunnak liamtu an um tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Cambodia le Thailand buainak a sosang. Thailand ralkap pawl in ramri kiangah Cambodia ralkap pawl in meithal an kap tiah an sim. Thailand ram nisuahlam Sisaket pengkulh ah Thailand ralkap pawl ih an sakmi ramri khamnak thirhling hri kiangah Cambodia ralkap pawl cun meithal an kap tiah theih a si. Cambodia lam cun thinheng hai seh tiah an hnaihnok ko nain Thailand ralkap pawl lam in zianghman sanlennak an tuah lo. Sisaket ramkulh ih Sawngthawngchai District thirhling khamnak lamah Cambodia ralkap pawl ih an kah thu himi hi tihrim rori in buainak suak seh tiah an tuahmi a si ko nain Thailand ralkap lam cun zianghman lehrulnak tuah loin an tuar men. Cambodia thawn ramri ah hna a ṭuantu Second Military Area Command Headquarter cu Cambodia ralkap pali in thirhling hri kulhmi lamah an ra ih meithal vei thum an kap. Cambodia pawl ih cangvaih dan hi kap hnih karlak theihthiam awk lonak dai ding ih lungkim tlangmi pawl cu an pahbal. Cambodia ralkap pawl lam hi dan le dun lamah an tlasam. Ram hnih karlak ramri thuhla relfelmi le lungkim tlangnak kan neihmi parah upat ṭihzahnak an neih lo zia an langter, tiah Number 2 Military Region Command Headquarter in an hek. Cuih sun thotho ah Kantaya Lakhet District sungih Suante area sungah drone pakhat a zammi kan hmu, tiah Thailand ralkap pawl in an sim. Thailand le Cambodia cu ramri buainak ruangah ni nga sung ralkap buainak a suah hnu July thla cem lamah kahcawlnak tuah dingin lungkim tlangnak kan nei. Tunaite khalah ramri khamnak a kiltu Thailand ralkap pawl cu Cambodia rammi pawl in duhphorhnak an tuah ruangah kap hnih buainak tiang a suak. Khuami pawl cun funghreu, lungto le kuali pawl thawn in deng ih Thailand lam khal in mitthli tlakternak bom le labar cerek pawl thawn sangletnak kan tuah ve ruangah kap hnih lam hriamhma ngah kan um, tiah Bangkok Post in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.